Hola, Calichito. Hoy conjugaremos con el verbo llorar, que en quechua chanca significa waqay. Empezamos con el tiempo presente, kunan pacha. Ñuqa waqani, yo lloro. Qam waqanki, tú lloras. Pay waqan, él o ella llora. Ñuqanchik waqanchik, nosotros o nosotras lloramos. Ñuqayku waqaniku, nosotros o nosotras lloramos. Qamkuna waqankichik, ustedes, vosotros o vosotras lloran. Paykuna waqanku, ellos o ellas lloran. Ahora con el tiempo pasado, qayna pacha. Ñuqa waqarqani, yo lloré. Qam waqarqanki, tú lloraste. Pay waqarqa, él o ella lloró. Ñuqanchik waqarqanchik, nosotros o nosotras lloramos. Ñuqayku waqarqaniku, nosotros o nosotras lloramos. Qamkuna waqarqankichik, ustedes, vosotros o vosotras lloraron. Paykuna waqarqaku, ellos o ellas lloraron. Por último, con el tiempo futuro. Qaya pacha. Ñuqa waqasaq, yo lloraré. Qam waqanki, tú llorarás. Pay waqanqa, él o ella llorará. Ñuqanchik waqasunchik, nosotros o nosotras lloraremos. Ñuqayku waqasaqku, nosotros o nosotras lloraremos. Qamkuna waqankichik, ustedes, vosotros o vosotras llorarán. Paykuna waqanqaku, ellos o ellas llorarán. Y por último, un ejemplo. Ñuqanchik yachaywasipi waqanchik. Nosotros lloramos en el colegio. No te copio, solo practico. Chao.